Pit, nih dia tamu yang kita tunggu-tunggu akhirnya datang juga. Oh, jadi ini tamu yang kita tunggu-tunggu. Ini yang kita tunggu-tunggu. Bang, naik bis batas dari Pasar Minggu, nama bungkusan pepaya matang. Hati sewa, aswa selalu menunggu. Saya kira Bang Elias nggak jadi datang. Waduh, abang bisa aja kan, Bang Elias nih prepare dulu, Bang. Artinya persiapan, Bang. Lagi nih, Bang, tadi nih, Bang, ibu-ibu pada ngomelin saya masang petasan di tengah hari. Dari beduk subuh saya udah disusulin biar cepetan datang kemari. Maklum, Bang, ini kan hari yang ditunggu-tunggu sama Bang Elias. Waduh, berarti Bang Elias khawatir, Bang. Takut calonnya diambil orang. Sama Bang bikin kue pepek baru aja mateng. Rasanya enak, banyak yang nyobain. Kalau sampai Bang Elias nggak jadi datang, terpaksa jawara saya kena gantiin. Wah, enak banget jawara abang main ganti-gantiin aja. Bang, saya kasih tahu, ini acara udah disiapin dari jauh-jauh hari. Kalau sampai Bang Elias nggak jadi datang, kita bisa malu. Dengan berat hati ketimbang malu, mau nggak mau terpaksa jawara saya yang kena gantiin. Waduh. Coba Abang pikir, kurang apa saya di sini? Jadi abang mau tahu kurang apa? Kurang apa? Kurang pikiran. Kurang pikiran. Orang mau nikah mau diganti-gantiin dikira main catur. Lagian Bang punya pelataran di depan rumah tanam seladi ame melati. Bang Elias kan pacaran udah lama. Kalau sampai nggak jadi bisa patah hati. Waduh. Bisa-bisa nih Bang Elias gantung diri, Bang, no di kebun teh. Waduh, gantung diri ke kebun teh. Iya, Bang. Nggak mati-mati dong, Bang. Bisa aja kalau dia kepleset. Oh, iya, jatuh ke jurang. Iya, Bang. Jangan gitu, Bang, jangan lantaran nggak berjodoh patah hati, apalagi sampai gantung diri. Agama kita ngelarang. Lagian Bang, ijo-ijo dan rambutan jatuh ke bawah pada berserakan. Entah jodoh entah bukan, semua Allah, Bang, yang menentukan. Betul nggak? Betul. Dia nggak paham agama, tahu, Bang. Waduh, emang benar kata abang, kita manusia cuma bisa berusaha dan berdoa. Semuanya Allah yang menentukan diterima apa kagaknya kemauan kita. Betul, Bang. Ngomong-ngomong bagaimana, Bang? Sekarang boleh dong saya nganter Bang Elias masuk ke dalam biar segera duduk lagi. Waduh, mau masuk ke dalam, Bang? Nah iyalah, Bang, apa? Roma-romane belum boleh tuh, Bang. Belum boleh bagaimana, Bang? Kan kita udah sama-sama tahu nih, Bang Elias sama Pok Pirelli udah sama-sama cinta. Saya tahu, Bang. Orang tuanya, Bang, udah pada setuju. Saya tahu banget, Bang. Mas kawinnya, Bang, udah dibawain. Kelihatan, Bang, dari sini. Saksi udah kumpul semua. Banyak saudaranya, Bang. Penghulu udah sampai. Saya yang nelfon tadi, Bang. Sampai serah-serahan, Bang. Ngambrak no di belakang. Betul gak, saudara-saudari? Tuh, ini baru separuh, Bang. Di depan ada truk. Waduh, Tiga kontainer lagi di bawah. Belum kuat nanjak. Rame, Bang. Emang benar kata Bang, semua persyaratan udah Abang bawa datang ke sini. Tapi Bang, beli semangke di pasar Mampang, beli 10 berat bawanya. Perkara ini ke soal gampang, emang Abang udah tahu syarat-syaratnya? Jadi masuk ke dalam aja pakai syarat. Pakai syarat, Bang. Eh Bang, si Mustopi kena kustin panas-panas tetap dijalanin. Abang punya syarat tolong sebutin. Minta Monas yang di Jakarta Pusat kita bawain. Waduh, naruhnya di mana saya bingung. Ya terserah mau taruh di mana ki. Gak gua nanya, Bang. Bagaimana, Bang? Nih Bang, syarat yang pertama ini, Bang, seorang mualim punya banyak teman, mengajari kehidupan menuju surga. Harus muslim juga seiman, biar bisa jadi pemimpin dalam rumah tangga. Itu, Bang, syarat yang benar. Wah, ini mas saya setuju, Bang. Insya Allah Bang Elias Muslim nih, Bang. Lagian Bang, kue putu mau dibawa baru dibuat jadinya lame. Bang Elias patuh sama orang tua juga taat sama agami. Amin. Alhamdulillah, Bang. Abang tahu sholat Jumat biar Jumat? Saya tahu banget, Bang. Bang Elias Selasa udah datang. Waduh, ini dia. Bayangin aja, Bang. Ini dia. Ah. Iya, Bang. Sikir, Bang. Kebetulan masjid Bang Elias lagi dibangun, Bang. Dia mandorin. Bangun masjid. Bangun masjid. Nah, bagaimana, Bang? Semua syarat abang saya terima, Bang, dengan senang hati. Alhamdulillah. Paham Bang Elias? Lu nanya paham. Diterima nggak, Bang? Terima, Bang. Alhamdulillah. Ayo kita masuk. Tahan dulu, Bang, nafsu banget nih. Ah, Yang itu mau udah nikah gitu. siapa, yang masukin nafsu siapa? Terus bagaimana, Bang? Tenang, Bang, di mana-mana ada nggak satu udah pasti ada yang kedua, Bang. Maksudnya Ada syarat yang pertama, udah pasti ada syarat yang kedua. syarat yang kedua apa, Bang? Jadi Bang mau tahu syarat yang kedua? Saya pengen tahu, Bang. Bang, beli labu cari yang utuh, pilih yang matang, jangan yang busuk. Kalau Abang bisa bikin rubuh, saya punya palang pintu. Bang Elias yang ganteng, saya persilakan masuk. Lenggang, Bang. Oh, jadi masuk ke dalam aja harus rubin abang punya palang pintu. Robin palang pintu, Bang. Yang ujung-ujungnya mesti berkelahi. Pembuktian, Bang. Abang orang Betawi, saya juga orang Betawi. Yang namanya di Betawi selangke. Dua langkah pasti punya mainan. Beli bangku di Ciawi, datangnya isi ternyata telat. Jangan ngaku orang Betawi kalau nggak bisa main silat. Waduh. Sekarang saya nggak mau lame-lame. Mana jawara abang? Keluarin. Jadi abang mau tahu jawara saya? Pengen tahu, bang? Sabar dulu, bang, ketemu kawan di Jatinegara beli sendal buat anaknya. Sebelum abang lawan saya punya jawara, saya mau lihat modal apa yang abang punya. Maksudnya modal apa nih? Modal silat, masa modal baskom sama lilin? Waduh, baskom sama lilin. Lu jangan raguin Bang Elias nih. Mana, bang? Lu mau tahu gak Bang Elias jauh-jauh dari Jerman bawa jawara kemari? Waduh, saya mau lihat, bang, jawaranya, bang. Eh, orang Jerman. Eh, Ah, agak sesuai kulit lu. Yang benar, bang. Tak dulu, ini kelamaan dijemur, bang. Waduh. Nih, Bang Elias, to Jerman atau gua? Ke Jerman. Jerman. Eh, dia Jerman Matraman. Keluarin, lu punya permainan. Jatinegara dong, bang. Jangan lihat kurusnya, kurus-kurus udah divaksin 6 kali nih. Waduh, overdosis tuh. Awas. Op, op, op. Dan banyak-banyak, kalau dia mau banyak beli kaset sama CD-nya. Waduh, terpisah begitu. Sekarang jawara abang keluarin. Nih jawara saya, bang. Wah. Nih, jauh, bang. Dari mana nih? Dari Binjai. Dari Binjai. Salam dari Dari Binjai, bang. Dari Binjai. Pohon pisang ntar di atas habis. Kalau jadi jawaranya. Nih gua kasih tahu, bang. Bang, ikan sabu-sabu di Ciliwung. Kesono kesini pada berenang. Tampang lu aja ling lu mau ngelawan gue. Emang bisa berenang? Waduh. Sombong gak? Sombong gak? Sombong dulu. Eh bang, jangan lu punya omongan. Ah, Eh bang, Ciliwung dulu banyak buaya. Ciliwung sekarang banyak kotoran. Sekarang lu bisa bicara sebentar lagi. Lu ada di kuburan. Mati banget deh. Ini baru kurus-kurus berani. Gua demen ngajaknya begini. Pegangan. Pegangin. Orang gini nih. Bisa. Waduh. Apaan main sono sini sini aja. Sini sini sini. Lu salah, lu di gua. Ntar gua nggak bayar lo. Jatuh mulu kayak bukunya adek lu. Lawan lagi. Ulang lagi. Baru gigi satu. Banyak gigi, bang. Banyak. Jangan dimatiin, utangnya masih banyak di warung. Aduh, Gua utangnya banyak di bawah. Jauh-jauh dari Jerman, kecapean di pesawat. Jangan senang dulu, bang. Kenapa, bang? Nih, itu baru adiknya, Ini engkongnya. Tua banget dong, bang. Eh bang, dulu baru sekarang paralon. Paralon plastik di bawah ringan. Dia boleh rubuh tapi gue belum. Nih kenalin, Aliando bukan tandingan. Woi, Aliando. Aliando putih, hitam. Nah, itu dia yang gue heran. Coba, coba, coba. Bagi dikit. Lo bang ini nih. Bang apa? Nih gue kasih tahu. Bang kaki berdarah terkena beling bawa pacul jalannya bareng. Abang punya jawara tampangnya keling, ini tukang pukul atau tukang mareng. Hitam kayak semur tahu. Tau gak semur tahu? Hitam kayak lu. Eh bang, jangan lu punya omongan. Ah. Bang, pergi ke More lewati hutan. Ketemu lagi terasa sunyi. Lo bicara udah kelewatan. Lo mau kagak? Apaan? Sakit itu di sini. Ya, alay banget Udah hitam, jelek, bau lebay. Semuanya lengkap ada di sini. Bang apa? Masalah buat lo. Masalah buat lo. Kasar juga nih. Habisin Mas Denny. Wah. Gue nggak bisa bantuin. Di sini aja. Lu kira neng begini lu situ aja. Nah, iya, jalan. Iya. Ini Bang Elias tangap tengok Pak RT kemana sih ini? Orang berantem ditontonin ini, Bang. Makanya, bang. Terusin, Bang. Wah. Eh. Astagfirullahaladzim. Waduh. Waduh. Eh. Jangan. Ya Allah, lu kesurupan, Cok. Jangan. Wah, kayak kesambet. Bininya tiga, anaknya 12. Bagaimana, Bang, jawara abang begitu udah kalah. Boleh dong saya Bang Elias masuk ke dalam. Waduh, emang bener kata Bang Jawara, saya udah Bang kalahin. Gak ada hal lagi saya ngalang-ngalangin. Tapi, Bang, saya minta satu lagi, Bang. Minta mulu, masih kagak apa, Buat Bang? pelengkap, Bang. Ke Tanah Abang beli kain rubat, ketemu mobil jalannya mundur. Silat saya akuin Abang hebat, tapi saya pengen banget Abang punya salawat dustur. Oh, tinggal baca sholawat dustur, Bang. Salawat dustur, Bang. Nih, Bang, saya bawa nih, Bang, yang baca sholawat dustur. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Allahumma salli wa sallim. Allahumma salli wa sallim wa zid wa adim wa an'im wa tafaddal wa barik بجلالك وكمالك على زين عبادك وأشرف عبادك أسعد العرب والعجم وإمام طيبة والحرم وترجمان بلسان الكدم ومنبع الحلم والحكمة والحكم أبي القاسم سيدنا وحبيبنا وشفينا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم زده شرفا يا رب، زده شرفا يا رب، زده شرفا يا رب، كريما وتعظيما ورفعة ومهابة وبرا. ورضي الله تبارك وتعالى عن ذوي الفهر علي والقدر الجليل ساداتنا وأئمتنا وموالينا أبي بكر وعمر وعثمان وعلي الحسن ثم الحسين وعن بقية الصحابة وقرابة رسول الله صلى الله عليهم أجمعين والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ah, Bang, bagaimana, Bang? Semua persyaratan udah saya jalanin. Emang benar kata Bang, semua persyaratan udah Abang bawa ke sini. Kalau begitu, Bang, nonton lenong di pasar Jumat, makan lapsi di Keramat Jati. Bang Ilyas datang dengan segala hormat, saya terima dengan senang hati. Alhamdulillah, saya ulang berarti, Bang, ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Dan Bapak Ibu hadirin, sebelum dapat memasuki ruang utama, kita akan mendengarkan sambutan penyerahan dan penerimaan yang akan dimana penyerahan calon mempelai pria. Sambutan akan dilakukan oleh Bapak Peter Cruz dan kami silahkan. Good morning. We are the Post family from Germany, and we have come to Indonesia, to this house, with the intention and purpose of proposing to Fidelis, the daughter of Mr. Boy Fabiano, to be married to our son Elias Post. We hope that our intention and purpose of coming here will be well received by Mr. Boy's family and that our visit will mark the beginning of a good relationship between our two families in Indonesia and in Germany. Thank you. Terima kasih kami sampaikan. Dan mendengarkan sambutan penerimaan dilakukan oleh perwakilan keluarga besar calon mempelai wanita. Kami silakan kepada Bapak Iksan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. La ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammad Rasulullah. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. To Mr. Frost and family, on behalf of the Haji Boy Pardiono family, we are pleased to welcome the groom's family, Elias House, who has traveled a long way from Germany to marry beautiful bride Irene, Haji Boy's Pardiono's daughter. Today's event is very special as we come together to celebrate the union of two families and two individuals who have found love and friendship in one another. To Mr. Frost and family, we thank you and your family for coming after long journey to be here with us today. Your presence is important in this union between Elias and Pirelli. We are honored to receive you as our family. May this day beautiful memory for years to come. We apologize if there any shortcoming in our hospitality. Furthermore, we invite you to enter the Joglo house, where the Pirelli and Elias ready are there. Terima kasih kami sampaikan kepada Bapak Iksan dan hadirin Bapak Ibu keluarga yang berbahagia. Sebagai tanda selamat datang penerimaan dengan penuh sukacita kepada ananda calon mempelai pria, Ibu Sherly akan mengalungkan bunga melati kepada ananda calon mempelai pria. Dan kepada Bapak Isa dan Ibu Shirley, kami silakan untuk membawa Ananda Elias Rose untuk masuk ke dalam ruang akad nikah.